Pozdrav svima! U ovom klipu ću vam predstaviti 3 najstrašnija videa na internetu. Linkovi od ovih videa nalaze se u deskripciji. The Smiling Man. Video zapis bazira na priči objavljenoj na Redditu u kojem mladića po ulici proganja čudan i strašan čovjek neobičnih plesnih pokreta i nasmijanog lica. Radnja se dešava u 2 sata ujutru. Jedan momak ide ulicom i sretne veoma jezivog čovjeka koji će ga proganjati. Marble Hornets. Video projekt sa čak 76 epizoda na YouTube koji je proglašen kraljevstvom terora i straha te paranoje i horora. U ovoj 76. epizodi nepoznati čovjek kidnapira djevojku po imenu Jessica i odvodi je u šumu. Zatim nju spašava momak njene prijateljice koji je također kasnije želi ubiti. Nekako se spasila i bježi kroz tunel. Pogledajte video i saznajte šta se dalje desilo. Take this lollipop. Aplikacija za Facebook koja je neko vrijeme bila jako popularna i koja pokazuje sve opasnosti dijeljenja previše osobnih informacija na Facebooku. Čovjek psihopata na Facebooku pronalazi jednu ženu, zatim uputi kameri jedan jezivi osmijeh, uspijeva locirati ženu, sjeda u auto i kreće ka njoj. Tu se završava video. Dakle, nikada nemojte dijeliti previše osobnih informacija na društvene mreže. Ako vam se svidio video, ostavite like, a ako ste novi na kanalu, ostavite subscribe. Pozdrav!